Was that Peter Buckeridge? Ach leis an Torridge. Caith isteach é, Dominic. Maith fear. Tá sé caite isteach, tús curtha. Bhuaigh Loch Garman cath an Euro agus tá siadsan ag imirt ó thaobh na láimhe deise anseo agus an ghaoth ag séideadh b'fhéidir an treo sin agus iad ar an ionsaí anois ag Canton imithe trasna go sciobtha, trasna i dtreo Emmet Kent. Tá sí faighte ag Kent. Tá Kent ag casadh thart. Tá sé ag tabhairt faoin iarracht. Ah, bhuel, sin ardtús ag Loch Garman. Scór faighte ag Emmet Kent is gan caite ach chúig soicind. Sin é Tony Dempsey ar ndóigh, fear a bhí i gceannas shinsir Loch Garman chomh maith as an gceann sin buailte agus í, ah, í sin buailte go hálainn ar fad ag Peter Kelly. Cúl. B'fhéidir go léiríonn sé sin go ndéarfainn nach bhfuil an ghaoth chomh láidir is a cheap muid. Ionsaí eile anois ag Loch Garman arís agus tá na scóranna ag tíocht go tiubh agus go tréan ansin. An-imirt ansin ag Fionn McGarry chun í sin a choinneáil istigh. Ó, bhí an glanadh sin beagáinín scaoilte ansin, nó b'fhéidir bheadh an pas láimhe níos fearr. Agus arís, tá an blocáil déanta arís, seans anois ag na Carmannaigh agus seans anois ag Liam Óg McGovern. McGovern á bualadh, bhfuil sí sin buailte thar an trasnán? Tá, bhí dhá sheans ansin, Diarmuid, ag Bleá Cliath an liathróid sin a ghlanadh. Bhuel, seo an rud, tá gach duine ag caint faoi an méid taithí is atá ag na himreoirí Bhaile Átha Cliath, go háirithe má féachann tú nuair a fuair Finn McGarry an liathróid, you know, ba chóir gur thug sé an pas láimhe amach. Níor dhein sé é nuair a tháinig sé amach. You know, dá mba rud é go. Manning anois ag teacht amach anseo agus á bualadh síos cliathán chlé anseo. Seo na pointí faighte ag Bleá Cliath agus ag teacht amach anseo Ronan Walsh, an-phíosa scile ag Walsh ansin. An dream a bhí ag imirt san oirthear buailte isteach go dtí Liam Rushe, beidh siad ag súil le go leor ó Rushe inniu. Rushe an pas siar anois go dtí Shane Stapleton, Stapleton ag dul suas an cliathán anois, tá beirt sna sála air, tá an tríú imreoir Loch Garman ag teacht trasna ach tá Stapleton fós ag dul, an-imirt ag Stapleton go dtí an lántosach agus an lántosach seo David Treacy, David Treacy thar an trasnán, imirt mhaith ag Stapleton. Sár-imirt ansin agus críochnóidh David Treacy gach liathróid mar sin ach má féachann tú arís air nuair a fuair Liam Rushe i dtús báire é rinne sé iarracht you know díreach i dtreo an cúil, ansin thug sé do Shane Stapleton é, rinne sé an rud céanna. Richie Stakelum ar ndóigh, an fear a bhí ina chaptaen nuair a bhuaigh Tiobraid Árann Craobh na Mumhan siar i 1987 den gcéad uair le 16 bhliain agus dúirt sé an líne cáiliúil sin, tá an gorta thart. Glanta amach ansin ag Eoin Doyle, captaen Loch Garman, agus an ceann seo ag titim síos agus beirt ag fanacht is duine acu siúd is ea Shane Tompkins anois. Tá deis ag Tompkins ar an scór agus Tompkins á bualadh thar an trasnán. Tá siad seo prapáilte go maith ag Tony Dempsey, Diarmuid. Bhuel, bhí bliain iontach maith ag Shane Tompkins, mí nó 2 bhliain ó shin is cuimhin liom agus bhí sé tnúth é ag teacht isteach linne ach just thaispeáin sé ansin cé chomh cliste is atá sé beag ar a dhroim ach. Bhuel, Shane Tompkins atá chun an poc saor a thógáil agus Tompkins á bualadh agus Tompkins á bualadh thar an trasnán. So tá dúbailt scór. Tá dhá cheann aimsithe aige anois inniu agus níl an script á leanacht anseo do Loch Garman ag imirt i bhfad níos fearr. Sin é trasna anois agus ag tíocht trasna. Glanta amach ansin ag Michael O'Hanlon. Isteach ag imirt an-imirt ag an lánchúlaí ansin, Darren Kelly. Agus Bleá Cliath ar an ionsaí arís ach níl mórán shape ar na liathróidí atá Bleá Cliath a chur isteach. Ard agus drochphas i ndáiríre. Siod é Michael O'Regan anois. O'Regan ag pas amach go dtí McGovern anois. Tá dhá scór aimsithe ag McGovern go dtí seo. Bhfuil an tríú ceann? Tá an tríú ceann aimsithe ag Liam Óg McGovern. Go hálainn. Sé sár-imirt agus is deas é seo a fheiscint freisin ag tús cluiche mar is a dúirt mé le Micheál thíos ann, tá tús maith uainn, tá muid tar éis é a fháil agus caithfidh mé a rá sé Liam Óg McGovern ceann de na príomhdhaoine bainteach leis an rud seo. Caithfidh an réiteoir an foul a thabhairt ansin. Fágann sé poc saor ag Shane Stapleton, seacht gcúilín in aghaidh Chill Chainnigh agus sin a chéad ceann anocht. Ná, ná bí dána. Tugann sé an deis anois do Shane Stapleton agus an dara scór faighte ag Shane Stapleton agus tá siad ag ídiú an sí aige Oisín Goff taobh thiar de. Tá taithí Goff le feiceáil anseo agus liathróid álainn ag Goff anois isteach chomh fada le Niall McMorrow. Ach McMorrow, tá cosaint thar barr ansin déanta ag Brian McCormack, duine den bheirt nach mbeidh óg a dhóthain imirt sa ngrád seo an bhliain seo chugainn. James Gahan anois agus é ina ionad nua. Sa líne leathchúil agus an ceann sin buailte trasna ansin. Tá sí briste síos, tá sí faighte ag na Carmannaigh arís, tá seans ar scór agus tá an scór sin faighte agus ab é McGovern arís. Yeah, sin sár-imirt tá tádar tar éis an cruth a athrú foireann Bhaile Átha Cliath. You know, níl ach níl ach beirt sa líne leath lán tosaí anois agus tá níos mó spás amach i lár na páirce do na himreoirí Bhaile Átha Cliath. An uair seo bhí James, d'éirigh James Gahan go geal an. O'Rourke leis féin mar níl an cosantóir á leanacht amach. O'Rourke anois agus é ag iarraidh ceann íseal a bhualadh isteach i dtreo Andrew McMorrow. Tá sí faighte, Niall McMorrow ba cheart dom a rá, faighte ag McMorrow. Casann sé bealach amháin, casann sé bealach eile, breathnaíonn sé ar an gcúl, osclaíonn sé na guaillí, an chéad scór faighte. Ach Dhiarmuid, cén difríocht a bhí ann? Chuir na liathróidí síos íseal. Yeah, sin chéad rud, mar is dúirt tú, ní raibh mórán cruth ar na saghas liathróidí, an rud is tábhachtaí. Deis anois ag Eoin Moore. Agus an ceann sin buailte go deas ag Eoin Moore, ní raibh aon amhras ar na maoir. Agus 8 gcúilín anois ag Loch Garman, 5 cinn ag Bleá Cliath. Sin i bhfad isteach ag Martin Quilty ach arís ceann mór millteach ard. Liam Rushe ag iarraidh í a smachtú ansin ach nó tá cosantóirí Loch Garman in ann na liathróidí arda a sheinnt isteach ansin. Seilbh fós ag Bleá Cliath sin Niall McMorrow, Niall McMorrow go healaíonta ar ais go dtí Darragh Plunkett. Plunkett anois bhfuil seans aige ar scór is í buailte ag Plunkett agus í buailte thar an trasnán nuair a bhíonns an chomhimirt ann tagann na scóranna. Yeah, nuair atá sé ann mar tá mar is dúirt mé tá tá imreoir breise ag Loch Garman ansin so caithfidh siad é sin a dhéanamh. An pas siar bhí sé cruinn caithfidh na na pasanna sin a bheith cruinn chun you know chun scór a aimsiú. Bhí agus cúigear i lár páirce anseo. I mo thuairimse an t-aon rud a caithfidh tú déanamh ná pocanna gearr chun é sin a stopadh agus úsáid na pocanna gearr ach muna dhéanann tú é sin you know tá fuaireadar an break, thug sé an pas ar aghaidh agus ansin tá you know tá attack nua ag tosnú. Ray O'Rourke, cuid mhaith den liathróid feicthe ag O'Rourke isteach i dtreo Roche arís, pas íseal, tá Roche ag éalú anois, tá sé imithe siar thar an ghabhán, tá sé ag smaoineamh ar chúl, tá sí buailte isteach ag Roche, ah an tsábháilt go deo déanta ansin ag Mark Fanning. Ach arís, nach léiríonn sé éifeacht na liathróide íseal nuair a chuireann siad. Yeah, bhuel, look, ní rabhas in ann fiú féachaint ar an scáileán, bhíos ag smaoineamh, Liam Rushe ag dul i dtreo an chúil, bhí sé chun cúl a aimsiú gach uile uair. Drochphoc sleasa ansin agus seans ansin agus an seans sin curtha thar an trasnán agus í sin déanta ag Darragh Plunkett agus tá na foirne ar comhscór. Drochphoc sleasa ansin, Diarmuid. Ach má féachann tú arís air, you know, sin just drochbhotún, you know, droch-imirt ó Andrew Shore ansin. Mórmhór agus. You know, ní dóigh liom go bhféachann siad go ceann ag teacht ach dá mba rud é go gcuirfidh siad ceann a fháil bheadh sé iontach. Dúinne, lucht éisteachta, féachann ar aghaidh na s'agaibh is ea Loch Garman seo, Diarmuid, níl sé ceilt ansin agus an ceann sin buailte go hálainn ar fad agus é sin buailte ag Harry Keogh. Sin a chéad scór inniu. Yeah, bhuel, déanfaidh Harry é sin agus bhíos saghas díomách an caighdeán imirt a bhí aige sa chéad leath. Nach bhfuil Bleá Cliath chomh maith is a cheapann siad agus mar sin caithfear é sin a rá le Darragh Plunkett anois, Plunkett an pas ar aghaidh ansin ach teipeann ar McMorrow í a smachtú ar an gcéad iarracht. Caithfidh sé teacht ar ais arís, caithfidh sé sin a bhualadh faoi bhrú. Tá sí sin buailte go maith ag McMorrow. Rinne sé botún i dtús ach cheartaigh sé an botún. Nach raibh Quinn ag tosaí anseo, tá sé ag tíocht isteach agus dealraíonn sé gurb é Shane Stapleton a bheas ag fágáil na páirce. Ach tá Loch Garman ar an ionsaí arís anois agus an deis arís anois ag an leath-thosach láir agus sin é Shane Tompkins agus tá an dara scór, bhuel an tríú scór faighte ag Tompkins, an dara ceann ón imirt. Sin scór iontach Shane Tompkins nuair a phiocann sé suas é. Sé an-obair. Maith anois, ní féidir leis breith ar an sliotar sin arís mar tá sé ag breith ar Aoife Ghan. Ó, drochphas ag Ronan Walsh agus í faighte anois ag Liam Óg McGovern. McGovern blocáilte anois ach tá an dara deis ag an seans anois ag Emmet Kent. Emmet Kent á bualadh agus Emmet Kent á bualadh thar an trasnán ach arís eile Diarmuid, botún ag cosantóirí Bhaile Átha Cliath. Yeah, an é botún a bhfuileadar ag déanamh nó, you know, an é mar gheall ar an tackle nó an imirt? Drochphas a bhí ann go cinnte. Sé bloc maith ansin ach bhíos ag féachaint ar Emmet Kent roimh an chluiche. Bhí sé ag cur gach uile liathróid thar an trasnán agus you know ba bhreá liom é sin a fheiscint, you know eisean a thóg an scór. Seans anois ag David Treacy, David Treacy is bhfuil sé, bhuel ní dhearna an lánchúlaí. Deich feicthe againn anseo i ndáiríre. Cúilín amháin, sin an méid. Ach poc saor anois aige agus í buailte aige thar an trasnán. Tá an bhearna laghdaithe arís. É an t-am sin agus í sin faighte ag Liam Óg McGovern, bhuel níl. Tá an faighte ar ais ag Bleá Cliath agus Martin Quilty, Martin Quilty agus í scuabtha amach aige ansin. Tá beirt as Loch Garman ag teacht trasna ansin. An ceann sin briste síos agus d'fhéadfadh sé go dtiocfaidh siad salach ar a chéile. Tá sí faighte ar ais ag Bleá Cliath arís. Tá sí faighte agus an ceann sin buailte agus an ceann sin buailte ard agus í buailte ag Niall McMorrow agus í buailte thar an trasnán. Tá 3 chúilín aimsithe ag Niall McMorrow agus é ag déanamh go maith ó bhog seisean amach anois. Má bhí an poc saor a fuair David Treacy níos luaithe bog, tá an ceann sin chomh bog céanna. Tugann sé deis anois go Shane Tompkins. Loch Garman a chur chun cinn arís agus caithfear a rá ó thús an chluiche seo, siad Loch Garman i gcónaí a bhí méidín beag sin chun tosaigh. Tá sé dochreidte gur. Níl Shane Tompkins chun deiseanna mar seo a chur amú agus fágfaidh sé go mbeidh farasbarr de dhá chúilín arís ag Loch Garman. Tá sí sin buailte ag Tompkins, tá sí buailte thar an trasnán aige. Sin an cúigiú scór atá faighte ag Shane Tompkins anseo. Sé an rud is fearr a féachaint air ná gach uile uair a thagann Áth Cliath ar ais you know. Farasbarr de dhá chúilín amach anois. Sin síos. Tá sí faighte anois ag Emmet Kent. Emmet Kent, uillinn ghéar ag Kent. Ó! do Shore. Shore, osclaíonn sé na guaillí móra sin agus scaoileann sé ceann mór millteach ard isteach anois. Bhfuil éinne chun tíocht ansin? Briseann sí sin síos. Tá sí faighte anois ag Emmet Kent. Emmet Kent, uillinn ghéar ag Kent. Á, mí-ádh ceart ar Kent agus tá Dermot Lyng in aice liom. Tá sé croíbhriste ansin. Tá sí glanta amach an t-am sin ag Darren Whelan. Ionsaí eile anois ag tíocht ó Bhleá Cliath. Tá luas an chluiche seo anois ag méadú anois mar go bhfuil duais luachmhar do na buaiteoirí. Cluiche Craobh Laighean san iomáint faoi bhliain is 20. Tá beirt imreoir sínte faoi láthair, duine as chaon fhoireann. Fanfaidh muid linn, níl aon am fiú stopadh anseo, is cuma cé chomh dona atá an gortú. Ag iarraidh David Treacy, an-imirt ag Treacy. Buailte isteach íseal aige anois. Tá sí faighte anois ag Darragh Plunkett. Darragh Plunkett, tá duine buailte aige. Tá an dara duine buailte aige. Tá sí fós ag Plunkett. Tá seans ar chúl. Ciceáilte! Agus an cúl scóráilte ag Darragh Plunkett. Beidh na cosantóirí, a Dhiarmuid, díomách. Yeah, cinnte go mbeidh agus ba bhreá liom é a fheiscint arís. Cheapas gur thóg sé an-chuid céimeanna ar an bhealach isteach. Tá fhios agam, tá fhios agam go raibh air, you know, tackle nó dhó a thógáil ach fós, you know, sé nó seacht, tógann sé. Agus chuaigh sé trí dá tackle ansin. Nuair a chuir sé ar ais an lámh, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Á, cheapas, Thóg sé go leor céimeanna. Thóg sé go leor. Cluiche Ceannais na Mumhan. Beidh Luimneach ná an Clár ag imirt in aghaidh Chorcaí ná Tiobraid Árann. An dá chluiche leathcheannais sin ar siúl anocht. Tom Kennelly agus mór an feall go bhfuil na cluichí céanna ar siúl an oíche chéanna ach ar ais leis an imirt ansin agus an bhlocáil déanta agus é déanta ag Darragh Plunkett, an fear a d'aimsigh an cúl tamall ó shin. Plunkett ag dul thríd anois, tá sé ag oscailt na gcuaillí, tugann sé faoi scór, tá sé sin buailte ard ag Darragh Plunkett. Tá cúl agus trí chúilín aimsithe ag Darragh Plunkett, é sin cruthaithe agus críochnaithe go hiomlán aige féin. Bhuel, is duine mar sin a athraíonn cluichí agus tá sé tar éis, you know, I suppose, tá sé tar éis rudaí a athrú ag an cúl nóiméad ansin ach, An-bhotún ansin ó Michael Hanlon, conas gur chaith sé anuas é mar. Nach ait a Dhiarmuid, nuair a fhaigheann foireann cúl, tugann sé spreagadh do chuile. Ní féidir leat aon rud eile féachaint ar Darragh Plunkett faoi láthair ar aon nós. Bearna dlúth idir na foirne, cá bhfios ach nach mbeadh am breise. Titeann sí sin, tá sí faighte ag, tá sí faighte ag Aidan McInerney. Aidan McInerney ag tabhairt faoin scór agus tá an scór faighte aige. Fuair ach ag féachaint arís ar féach ar Brian McCormack. Buailte isteach anois agus Loch Garman tar éis á déanamh go maith ansin Mike Martin Quilty, Quilty anois á glanadh amach agus tá an svae cheapfá le Bleá Cliath faoi láthair. Tá sí ag Liam Rushe, Liam Rushe ag casadh bealach amháin. Ah, scil álainn ag Rushe le héalú. Anois, an mbeidh sé in ann críoch a chur leis an ngluaiseacht seo? Tá sí buailte aige, tá uillinn ghéar aige. Ah! Scór an lae! Yeah, gan dabht agus you know sin an taithí atá aige anois, tá sé tar éis bliain a chaitheamh thuas i Roinn 1, bliain nó dhó fiú. You know, nuair a fuair sé an liathróid, féach, you know, tá an ceann air chun é sin a dhéanamh, tá na scileanna aige cé bheidh cinnte chun é sin a dhéanamh agus, you know, chríochnaigh sé go maith é. Sin an, tá an easpa sin ann i Loch Garman faoi láthair, rud éigin mar sin a dhéanamh. Bhuel, níl siad réidh. Glanta amach ansin agus an bhfuil scór eile i Loch Garman, an ceann sin curtha isteach anois ag Harry Keogh, Harry Keogh anuas ar John Leacy, tá sí faighte ag Leacy, caithfidh Leacy cúl a fháil, buaileann sé iarracht, oh! Sí thar an trasnán, ní raibh mórán ann. Ní raibh agus tá sé tar éis an-chuid obair a dhéanamh. Sin cé bhuafas an chéad liathróid eile? An bhfuil cic eile in Loch Garman i ndáiríre? Chaithfeá a rá go mbeadh comhscór tuillte acu anseo ach tá an tseilbh anois ag Bleá Cliath arís agus iad san ionsaí buailte isteach go híseal ansin. Tá sí faighte anois ag David Treacy. David Treacy anois agus an pas láimhe isteach aige siúd i dtreo Rushe. Ní thiocfaidh sí ag Rushe ach b'fhéidir go dtiocfadh níos fearr fós. Tá seans fós ag Loch Garman an ceann trasna beirt ag fanacht. Á! Tá an leaid eile ag fanacht sin é agus an cúl faighte ag David Quinn agus sin é, sin é, sin é. Ar feadh i bhfad anseo bhí Loch Garman chun tosaigh ach tá Bleá Cliath tar éis tíocht anseo go deireanach. Is fearr go deireanach ná go brách, a deir siad. Ba chosúil nach dtiocfaidís go brách ach tá siad tar éis tíocht le cúpla scór an-chinniúnach agus na cúil sin, an chéad ceann ag Darragh Plunkett agus an dara ceann anois scóráilte ag David Quinn agus an mí-ádh do leaids óga Loch Garman anseo agus tá cárta buí bronnta ansin ar Páraic Donnelly as Loch Garman. Diarmuid is dócha ag an tráth seo. Tá Peter anseo linn agus Ger Cunningham anseo thar ceann Bord Gáis Energy, urraitheoirí an chomórtais. Agus comhghairdeachas, comhghairdeachas le Peter agus comhghairdeachas le Bleá Cliath. Peter, your reaction? Just utter relief now to be honest. That second half felt like the longest second half of my life. And just thank God that Dublin came out on top. We, we always knew it was going to go to the last few minutes. And we just concentrated for the full 70 minutes and thank God it went our way. Was all the talk during the week about how much Dublin were going to win this by, as opposed to Wexford, giving you the absolutely maximum challenge which they did here tonight. Did that affect the players' performance, do you think? Um, to be totally honest, I don't think so. I think outside the camp there was a lot of talk about Dublin's performance against Kilkenny and. Things like that. But we've always given Wexford the utmost respect, and we knew it was going to be an absolute dogfight, and we're just I'm delighted to come out on top of it today. You were 8-7 down at half time. What changed in the second half? Well, we just seen the final stretch, and we knew we had faith in ourselves all the time. We knew, like, we came through against Kilkenny. That was a tough game as well, and we just knew we had faith in ourselves. We had faith in the subs coming on, and we just didn't panic, never panicked. And a word on Wexford, a game Wexford team, they gave absolutely everything, maybe just ran out of a little steam in the last 10 minutes, which gave you the edge. Yeah, like, I know a good few of these Wexford lads from college now, and we've been on the losing side of many a Leinster final and many a loss now, but I'm just delighted it went our way and heartbroken for the lads, of course, but delighted it went our way. Okay. Comhghairdeas leat, Peter, well done. Agus go n-éirí leis an corn a bhronnadh ar chaptaen Bhleá Cliath, Finn McGarry. Comhghairdeas leo ar fad.